Pen ason ason a-scheme nangpilo, pini arni a-bill ta longle. Nedam pen kachethan nangthan son thakthak si self help group atum atangka keram non ta sari sari lakh do. Longthrok nephan ring nangpihut non ta ne 1 lal poisa ta longle. Dak ne methang lang ijun aring pen kedang lok khalang prat. Ha Duluni ta hudamlo. Dak Hongkram ta dolo. Landa ne pini arni ta longle. Laso alam ke ahoklo, lasi ne ta ihut isi ke alang long. Penang an chepidukdunlo. Hap papa ahut pen. Papa ahut ta thengpi beng nangji an benglo, netum dak tika neli belok. Mohon Bey atum pen. Mohon Bey akrot si anam si netum ke beng beng. Halaso ahut pen chepidukdunlo. Congress aphan pe vang longle. Himanta Biswa Sarma pu vang longle. Ansi netum halin chikan ta dam. Motorcycle pen. Rot cheponsi. Police atum pen chephlung longlo. Ma phutup van longlo. Police phutup ta ne. Ta phutup kotap ta cheklu vanglo. Lake Horen Bey ajoinelo. Seta pini arni netum aphan nanglangle, pen dak tika polling aphan nanglangle. Aphrang Longjon a-polling aphan nanglangle. Komat seta kelang do, kelang mane dak aphan amonit abonai dolo alangli. Labang nening non ta ingsamsedetlo alangli aphan ta. Lapen kechokche la mondol pu kachekrong atum, non akimi kethe kachekrong Tongsai pune pine. Tongsai lahelo kethekna kachekronglo. Te lahai atum kopilo ante Karbi Anglong mane rat atum aphan dak Rongkhang arat atum aphan development kevanpi thek. Avepin la. Theklong lang ne pini arni an. Lasi ne ning duk pensi ne kedamtang non ta March milang seta non March po. Lasi ne methang masi dak tika ke pini pen ke BJP a-vote ke kangrailo. Kangrailo. Ahokpet si nangthanlo je BJP vote ke dak ke bak phokep ta longji ma longle ma netum adim ke. Ahokpet alamlo lake. Dak ke non ne karjaplo, ne nangterlo, pu so lenghai aphrang kedamtang nang ke sengcheng banghini vet bangthom vet. Seta ke non ke BJP a-vote ke kangrai pamelo dak ke. Netum dak tika a-polling along nang. Lasi Aphrang Longjon along ta kedamtang ta bak phokep ra hini vet bo hai di. Non hala bak phokep ra hini kalilo. Hala dak ta bak phokep ra hini pen si alangtum rem thupo. Ahokpet alam si nangthan daklo neli ke. Lasi alam ta pading uelo. Neli ning ke-oi athe ke lahai atum black pik ma latum secrecy akam klempik. Latum a-cycle belek do. BJP atum abidi belek do. Lasi Karbi arat atum aphan apivirji aphan latum belek belek policy si nangklem. Lasonsi theklong. Amatsi neli BJP ke dodelo pini pen ke nangchesikardun daklo. Kardom.